Jeris, Jeris. What's that? Sea otter. Sea lion. Sea lion. Galing, ngayon ko lang nakita ito. Wala ito dati. Yan o. Amazing. Amazing. Mami. Jeris. Jeris. Di. Wala naman. Walrus. Do not go there inside ah. No, that's the name. Here is off. Oh my goodness. Picture. Naka-video ako si mami na. Ayan. Papunta na rito, Juris. Ayan na siya. Ayan na. Wow! Jero. Ayan siya, oh. Juris, oh. Juris. Look at me. What's that? He's eating the dirt. Ah, there's two of them, Juris. Spot. Let's go. Juris. Na-learn ko sa YouTube kapag often nag-grow ay magnunog din yung bata sa inyo. Wow, wala yun ah. Sasa, yes. Sasa, yes. Sige, Phil. Yo. Ano, magnano ba kami? Oh, Juris, dito ka. Amoy bulok na isda. Amoy bulok na isda. Amoy bulok na isda. Very big, no? Penguin to. Penguin. Tatanong ka pa. Ba't parang statue? Ayan, no, gumagala. Juris, picture ka nga. Picture me. Jero.